Begore ju, aja gorong gome ago. Ei agodi ami Changma Doge Changma Hoda Hoi siber episode 1 ba 1 nombor pala sibe diye. Siyot ami suchinge kha series gojjei, mane kha, kha, ga, ga, nga. Ecche mui didejji sa series gurim. Mor je sere sere bul oi. Honobar parapang kha hode goi kha hoyong. Sa hode goi cha hoyong. Te sini hema bujjo. Te didejje sa, hi he didalle sa hon, siyot dibe dar, hangara dar sot diyen dar age. Ar hi he honde sibe diyen dela age, sitte didalle sa. Te didalle sa series-ot hi agon? Paccho okkor. Poile bode holunge didejje sa, se por olode mojora sa. Hiye hiye mojojje sa hon, okkorbo mojor hiye dok gurinei hini. Tar por olode di podola ja, te siyot dibe podola age. Di podola jayo hoi pare, di podola jayo hoi pare. Te se poredi agede uro uri ja. Uro uri jayo hoi pare. Te sibe okkorbor uguredi agajo mokke jar. Siyen uri jatte sanai. Sitte uro uri ja. Te begottun edi agede silocche ya. Te ekkan jinis jei somane idot raga porette hi, hut majje porer ar no porer. Majje porle sibe okkorbo mo oi diye, siyot ar o, e, o, u, a honoan no thar. Ingrejidi hole sibe vowel no thatte ai. Te siyan Changmar puroni niyom sudom, siyan majje bhat hoi. Te habo belat sekke hoyonge bo, bego poille okkorbo habo ure majje pori pare, ar begotummo nga silamonga, siyodo majje pori pare. Te kha, ga, ga, siyunot majje noi. Te se niyome eccheyo didejje sabo series-ot sabo ure majje pori pare, sabo ure noi, jabo ure noi, jabo ure noi, silocche yabo ugure pori pare. Te aro je selen, didejje sa bole hi hi oi ami sei. Te suchinge habo dok, didejje saboyo hono okkoror mujungedi judi thai, sibe ek doge madibo, moddhe ar thumendi thele sibe arek doge madibo. Te hono okkoror poile okkorbo judi didejje sa oi, sibe madibo de sa doge, sa, jen Ingreji okkor judi ami S, jedikke guri made, jen sibere obode sa. Te moddhe ar thumedi judi didejje sabo thai, sibe madibo de cha doge. Ingrejit jiyan, Englishot CH o made. Te sa doge, poile doge hi oi? Ami sei jen saga, saga, sana, jen amar Jummo gorot sana age, amar singoba age, ijor age, pijor age, ei sedokke sana. Songora, uringottun bej dangor jibe, sibere songora hoi ami. Samba, sogola, je phol paboro sogola, badamo sogola, soduri, sol, sucheng, sumo sumi, senge. Te ini oide didejje sabo hono ekko ror mujungedi thele. Ikku sei salen Didejje sabo judi ukko ror thumedi thai, mujungedi noi. Sibe hedikke madibo, ekka agede holunge mui, sibe salen cha ijebe madibo, Ingrejit CH, S ijebe, sa ijebe noi. Jen ami judi hoi baj, baj gaj, mach, moch, soch, soch rong ai, boj, soch, bij, tare bij degongotte, sij, sij kerana, suj, sujjo silana, duj, dujjana, bej, hej. Te init didejje sabo thumedi age, haje iyunot majje hocche aro, haje te mo oye, siyot ar hono Ingrejidi hole vowel thedo noi, ar sibe madibo de cha ijebe, sa ijebe noi. Te thumedi thele holunge didejje sabo cha madibo do. Te ekku moddedi theleyo hono ror didejje sabo madibo de jei thumedi senne cha doge. Jen ami judi sucheng, sucheng hoi ba sucheng legi. Te iyot didejje sa age do, te siyot u, te akko sa siyot majje, te akko sa dinedi, e dinedi, e har dinei, te siyot ami ekko doi di pari, silango nga di pari. Te silango nga bo bek mui iyot dongor, sibere hode sucheng. Haje iyot degotte tumi sucheng robot mujungedi sabo sa matte, ar moddedi ar thumendi sa dibe agonde, siun madibakke cha ijebe, haje sucheng. Te ami juni bekkun poile okkorbor didejje sabo sa doger madi suchengor sibe ulundudi halen sucheng. Te siyan no obo, sucheng no hoi ami. Ar judi thumedi sabo jenya made, cha ijebe made, bekkun judi se doge made suchengor salen sibe obode chucheng. Te haje siyan chucheng-o noi, sucheng-o noi, sucheng. Te idu ora eba sabo, habo senne, mujunge thele ek dok made, ar moddedi, ar thumendi thele arek dok made. Te ekku mojora sabot jei. Te mojora saloi hi hi oi? Mojora saloi hi oi? Sadi oi. Jorot rodotte sadi. Saga oi. Jumot je saga don. Ekkan mar khai. Ekkan nije niye iyan mo jum. E bojor mui iyot jum gorim. Bachchoi hemboi don. Sibe olode saga. Te aro hi age? Sere sere, saba, sobi, son, sondoi ami sal sei, sondo mach, ete gume gume sondo mach madette. Te iyunot haje mojora sabo oyede mujungendi, sibe madibode sa doge. Ar mone rakko oi agede hoilonge bo mui. Mojora sabo olode sei series-or 2 nombor okkhor. Te 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor okkhor ore majje gori no pare, bana 1 nombor bo ar 5 nombor bo. Haje sabot pore, yabot pori pare, hintu sabot, jabot, jabot majje noi. Te sabo loi aro budibikke sabo, sibeyo haja haji. Jen silum hole sibe parapang budibikke sabo don. Mojora sabo no dinei. Te mojora sabo loi budibikke sabo, hono hono jagat didejje sabo yo haja haji. Te amar Changmat, amar jara pondikkun agon, jara legon poron Changma lega loi, tarar judo judo tarar iyot idea age. Te mottun mone hoide je ami Changma une je judo judo guri spelling ba banan no guri, ami ek dokke judi hodokkani niyom banei di, iyot bile sa obo, mojora sa obo, iyot pudibekke sa obo. Ekko judi Changma lega board guri ami, te mui honge Bangladesh-o bidire ok ar Bharodot ok, Bharodot balukkun rejjot Changma agon, Burma-t o agon. Te ami Bharodor bor bor Changma sagala bam siunor representative loinei Tripura rejjo, Mizoramor Changma Autonomous District Council, Arunachal, aro Burma jara Changma agon, ar murule sadigang Bangladesh-ottun mile male jodi ami hiju representative ade, te siune sidu temmang guriba ekko international meeting obo, ekko temmang soba obo, siyot tara ekko board banelak, bekkune mili juli. Te se board-toi hoi dibo de, ami hennore banan guribong, huot hon okkorbo babo, huot hon okkorbo no babo. Majje pattan do age siyen amar hoyekso bojor dhuri, hali tuo amar je nuo nuo hoda, ami judo jador hoda ani pari. Te siyot ei hodani oi pare je ami ta borgo bo sibe hi asole amar lage niya. Changma legatte moi jibe no lage, ta ar ta judo. Te judo jador hoda hodo gele sare sare ta bo ani pare. Bangla hodat ta age, ei Ingreji hodat ta age, Hindi Urdu hodat ta age, Changma hodat ta nei, ta. Sitte ami amare sere sere Bangla hoda hoiyo ne ajon, ami Bangla taka hodo gele sere sere ami taka hoigo, hara ama Changmat ta nei, ta nei, ta, ta. Ikku ami jei salen akko okkorot, sibe olode di podola ja. Iyende dibe podola age, hene sibere di podola ja hon. Te di podola ei jabolo hi oi? Jen jange, ei je maj dhuribatte jange, jaga, jobor, jobor sotti onge, jol, iyen hintu Bangla dokke pani jol noi. Gangot hono gutte tutte thele ba jiyot ekka pani jomile madi ugure sidu el guri je ude, sinire ami jol hoi. Jun, mane sana nai. Tarpore juni, jur, ek jur pek, jedei, jidu, jol, tara jol gotton. Ei, you know, iyen bekkun olode di podola ja boloi. Te ha, ga, ga, sa. Ei okkoruno senne di podola jabo do majje noi. Iyen mui episode 1-o do poila pala bo do hoyong. Te Changma legat arokko ja age, sibe honde jille ja. Te hiye hiye jille ja boleyo legon, hiye hiye di podola ja boleyo legon, hiye hiye mijal hodal goron. Iyeno amar ekko Changma lega board ole thik guri di paribe. Ar side guri pare ekke amattun jille jabo lage ni no lage. Te di podola jabor pore ejette uro uri ja, uri jar para ai, uro uri ja. Te uro uri ja boloi oi jadi ba jadi, jal, jor, jollo pollo, jimit jimit, jen amar June Aesthetics Council-or Munogor School-or mastor age Jimit Jimit babu, jimileni, debabo jimiler, judo, sul judo, jumko, oi Changma mile je gonye pinun, jul, era jul, majo jul, jedara, paccho padi pada, jedara oye. Te ha, ga, ga, sa. Okkurono dok, uro uri jabo do, majje noi, majje hoda tomare age hoyong. Ta ikku ecche series-or begottun okkorbo hoda hongor, sibe olode silocche ya. Te majje pador niyomot silocche abot pore parapang majje, poribar hoda. Lik Changma hoda hoda gele silocche ya bor bej mui sung no pangor. Judo jador bajot silocche ya age, jen Bangla, Hindi, Urdu re miya hon. Te miyebot silocche ya loi obo. Te siyot majje hena poribo mui hobor no pang, mottun jara bej pondit agon tara hudi paribe. Mui niyoman tomare holung giye. Te ecche salen didajje sa siricho tungulung mui. Mujumendi mui Gongadatta series-oi hoda hom aja gorong. Bege dole thakkiyo, tomar baledi hok, se aja guri icche thum gulung. Ju.